Meghalaya government baksa agangrikna chingo chanchianirang gnangchim. Chinga kusi ong·achim, chingni dilgiparang chingna dakchakgen, aro chingna maikoba promise ka·anirangko on·gen ine, indiba chinga mamung dakchakaniko man·ja. Chinga pilni pil changni chang, chingni dilgiparang baksa, mondolirang baksa, chinga iarangni gimin golpoa. Indiba adita salrangna skang, centre-oni mande sakgni mang re·bae bisong aganachim. Uno anga ku·rachakata, anga joton ka·e nigen. Aro ia joton ka·ani chu·sokgenchim ong·ode, tom·tomani ong·gen ine chinga kusi ong·achim. Aro una skangba chinga ia angni jonggipani gimin namen chinga kusi ong·e, angko IG, SP sir bisong aganani gimin anga bina koborko on·aha. Aro bia agana, angna maikoba peace pact-ko on·genchim ong·ode, anga re·bapilgen aro name janggi tanggen ine agana. Uni gimin chinga kusi ong·a.